Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yuna. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos. Sí, Nami Dos, Kòrsou. Esaki no ta solamente un kantika ku ta pone nos di focus pa por deal ku un enfermedat ku a sali di aya banda nan sea ta fabriká guera biológiko, kòntròl di mundu, ke mata nos hendenan, ke bin ku negoshi pa por pasa bakuna, pa hende por kumpra máskara, pa hende por kumpra vitamina C, pa hende por kumpra vitamina D, pa hende por kumpra vitamina òf zinc. Es desir di nos a nos konfrontá ku kon nos ta kome, kon bon abo ta kome, kon abo ta perkurá pa bo tèmpel ku Dios ta duna bo, bo kurpa ta den tal kondishon ku bo mente tambe pero bo kurason. i tambe bo funshonamentu fisiológiko ta kana di tal manera ku e por duna resistensha kontra un kantidat di kos. Kuantu bia pa siman bo ta kome afó? Unda bo ta kome? Bo ta kome na fast food restaurant? Ya bo tin un problema. Pasobra mas mihó abo ta kontrolá bo kominda, primeramente e ta sali bo sumamente mas barata, pero tambe muchu mas saludabel. Anto abo sabi ora nan pa bo famia ta kiko ta e kosnan ku nan tin mester pa komplementá pa e kurpa ta resistente kontra un kantidat di kos straño ku ta pasando na e mundu akinan. Bo ta mira gobièrnunan ta kai, bo ta mira nos tambe ta tin e problema, nos tambe tin e problema, partido nobonan ta lanta, preshon, hòrtamentu, hijack di partido, hijack di idea, kompanianan ta lanta, Kompania di gobièrnu mes ta promo di hòrta e copyrightnan enanan pasobra nan no por a bini na un idea mihó. Anto ta promo di esei. Anto tur esei nan ta trese ku nos ta preokupá bou di strès. Anto e strès ei, esei mi ke pa boso kita. P'esei den e programa aki nos ta promo di bai mas profundo ku e hendenan pa por sabi kiko tin den nan mente, kiko tin den nan kurason, kon nan komo individuo ta kolaborando i komportando diariamente pa ku nan mes, pa ku nan famia, pero mas importante pa ku nos nashon. Pasobra nos ta sinti si ku den e kampaña ku ta bin akinan hopi partido ta papia di kurason, ta nifiká ta pasa e manera e kurason kòrá ku nos tin einan a bira bèrdè, bira blou, a bira tur koló, Pasobra nos a pèrdè e sintimentu natural ku Dios a hinka den nos, esta pa stima otro òf hasi ku otro manera nos ke pa otro trata nos. I den esei tambe e boluntat pa kombibí ku otro. Awe nos bai kòmbersá riba un tema ku polítikonan ta bula pipa p'e, Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Odise ariba ariba ta rask'é, dunando un tiki depchi aki, un tiki sèn ayá, un tiki pa nos artistanan, pero no tin un maneho. Nos a kòmbersá ku un artista lokal. Anto, komo mi mes ta un di e personanan ku den e parti kreativo ta saka potrèt, ta filma i ta harma kosnan ku ta di interes pa mundu sa, mi forma di wak e kosnan, nos lo kòmbersá ku e artista kinan ku tabata ko-presentador ku mi den e programa anterior. Bon bini na Ashley. Ashley, mi ta kontento ku bo t'ei. Hey Tico, felis dia pa bo i felis dia tambe pa tur nos amigunan di Facebook. Bo mes sa Tico, nos ta keda ku e tradishon i kisas bo no sa nunka asina ki pronto asina ki nos por ta mesun kos bek atrobe. Korekto, sí, no, mi ta, no, mi ta kontento di Tico. Laga mi Wak ta cuando so a prepara un par di cos prome cu mi drenta den esey, laga mi drenta na e esun di Cinelandia. Mi ta pone esun di. Cinelandia un tema Cinelandia ta un tema nos a mira ku e internet ta sakudí atrobe no esei ta danki na e mal negosiashon ku a tuma lugá pa ku e kompania ta tuma over òf ta den dies or meinta Nan ta pone modo di saca mi feile. Tin mem tin bai afo bolbe bin bek aden. Pero no nada, no sé. Asina. Si te koi 10 ora y tico, ta ta botinan stroba, botinan cansa. Sí, botinan cansa. O sea, kiko ta leuk, prome mi cuminsa tin un par di hende pone un par di comentario interesante. Esaki ta Liliandra Cardoso. Mi kier sa como se bira adicto na entrevista cu Mi meneer ta bon kos, bon kos, esaki si ta bon kos. Maricel Maduro ta bisa, e tambe. Echt. Mariela Lai ta bisa, echt. Mi tambe tin e gevoel ei. Pero e ta bisa, mester hasi trabou di kas, plus kushiná tempran, wanta tres or bati, na bula ne, na, na. Awor, digo, e koi Sindelandia, no? Na mi sabe koi Sindelandia aquí. Bam, bam, bam. Sí, no? Na mi papi ku di Sindelandia. Bo sa ku um, mi ta, mi ta kuminsá, mi ta habri e, mi ta habri e diskushon bisando ku no tin niun konstrukshon ku no ta rekuperabel. Esei no ta eksistí. Meni no ta no ta papia di tin un konstrukshon ku ta den un deterioro asina tantu ku no tin nada mas pa hasi kuné sino bash'é abou. E kos ei no ta eksistí. Den e mundu moderno aki, den kua kondishon ku kua konstrukshon ta den, nan por rekonstruyé i ponele bèk riba pia manera e ta ta i mihó ku e tabata ta. I meni den e tempu moderno aki, no por usa e terminologia ku e ta asina tantu destruí òf asina tantu kibrá ku no por drech'el mas. E kos no ta eksistí. Ke sa bo mic ta será, bo sa? Di bon punto, pasobra ora mi a mira e karta kaminda Paris ta bista Paris ta, pasobra Fernando de Costa Gomez ta un di e finansiadónan mas duru di par. Anto na apertura di firmamentu di henter e gabinete apenas nan sinta na 2017 huntu ku Randy Neumann pa pasa e tereno na Marichi over. Naturalmente bo tin e problema di Cinelandia ku ya kaba ku seti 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 suites di di Randy tur esnan ku ta tira pa e e wak e porkeria di Cinelandia bo bo bende nan bo full prijs pasobra bo tin un polushon di bo horizonte bo ta wak den porkeria di e Cinelandia manera el a keda for di manera nan di diesnuebe aña pasa awor bo e papia ku Fernando Fernando a bisa ku e problema ta ku e por hasi e front Pero e diferente fundashonnan tambe a sali tira gòlpi. No, bo por bash'é kompletamente. Sí, bo por bash'é kompletamente. No, mi ke bo bash'é kompletamente. Esei ta e kasonan ku a bai den korte. Mientras tantu, e edifisio a sigui deteriorá, pero e ta pará den front di di nos siudat, na entrada di nos siudat. Si bo mir'el, si bo ta bini, ta entrada di siudat, di laman, e ta kaba kabamentu na Pieterman. Anto e pregunta ta, kon sinsero e somer ei ta? Òf ta un voorzet parista ta duna parista? Señora Zita Jesus Leito ku no sabi hopi bia ta ingenioso ta duna segun e asina señor Fernando Gomez e chance pa bash'é abou loke ta keda hasi mucha tempu bash'é abou anto e ta bis'é den un luna anto mira pa otro siman bo entrega mi bo slow plan anto a base dje slow plan nos ta ban otorga bo e permit pa bash'é awor. Si nos ta bisa ku nos no tin kunes ku UNESCO a hinka nos riba e lista asina bunita ku hopi paisnan tin for 1997. As a matter of fact, nos no a konservá nos lugá. Nos no a kombiná e esfuersonan pa por tin un siudat vibrante kaminda sea ta meinta, mèrdia, tardi, anochi ta den siudat bo mester ta. Pasobra e tipo di komersiantenan ku tin tambe no ta interesá den esei. Pasobra dikon no? Hopi di e indionan ta henter e kadena turístiko for di Europa bia bou te na Panamá. Ke desir, un ta importante si nan no gana tur e kos ku nan ke gana na Kòrsou, pasobra nan lo gana den e kadena ei si. Pasobra nan ta na Sint Maarten, nan ta na Boneiru, nan ta na Aruba, nan ta na Kòrsou, nan ta na Trinidad, nan ta na Barbados, nan ta na Jamaica, nan ta den tur e áreanan einan. Anto nan ta na Panama, nan ta na Miami. Ke desir di ariba sierto momento bo ta sinta ke pregunta ku nos un defini kon nos ta maksimalisá e echo ku nos ta monumento den siudat. Anto ya, e hulandesnan si astutamente ta drentando pa tuma posishon den sentro di siudat. Anto mirando ku antes te indionan a pusha e hudiunan afó ku kon ku bai tabata biba òf ta tin un konekshon mas ku e públiko ku ta kumpra den punta ku otro banda, e indio no, anto i e produkto tampoko, e kalidat di produkto tampoko. Kibo ta bin haña ta un siudat ku ta moribundo. Awor Skalo ta birando kada bia mas vibrant, pariba Pietermaai te ariba ku ku Penstraat tambe. Anto e orinan tiki tiki nos ta mira ku nos tin un problema entre otro ku e siguiente ke sigui Ku e siguiente video anto despues nos ta sigui. Pasobra mi ta mustra bo e video di Curaçao Plaza, anto mi ta puntra, nos ta hopi ni malo, pasobra bo ta mira amo aki, Meneer Hans de Boer, Meneer Hans de Boer ta esun ku ta un di hendenan ku a firma e karta bisa Rutte, hey, ban poko a poko ku Kòrsou, duna Kòrsou chèns di rekuperá, i te ta e hòmber tras di e proyekto. di Curaçao Plaza ora APC a kumpra Curaçao Plaza. Ban wak e. Laga e parinan, el a pega, pero ainda mi ta kere laga bosnan wak e tour di Curaçao Plaza einan pa bosnan a mira, pa bosnan mes a mi wak si mi ta Pero Tico, tin un aspecto no, tin un aspecto cu nos no ta tene cuenta cune. Wak, pegá ku Cinelandia, no? Si bo wak bon tur dos banda, bo ta mira ku nan a kaba di konstruí un un konstru nan a kaba di hasi un konstrukshon masha grandi mes, masha kostoso, ku ta un shopping mall kasi hopi moderno, pero den chikí, pero den un un área, den e den e área ku un den un tempu ku bo ta pensa ku einan bo no por konstruí nada, nan a bini traha un kos masha moderno mes einan. Den otro un banda, kaminda ku ta tin e monster di Pietermaai, nan a traha un apartament, ofisina, ku mini ku parkeo di outo, ku tur e kosnan ei, ku ta kreando hopi entrada. Anto, e espasio físiko di Cinelandia ei ta asina grandi ku nan no por afòrt nan mes di ta un teatro so, pasobra un teatro so lo no bai trese e kantidat di dividendo ku e otro edifisionan ban di dje ta hasi. P'esei nan no ke un teater, pasobra e teater no ta un kos ku ta ku ta trese sèn. E e e sèn ku ta trese ta tiki. Anto ora di mes mester buska tur formula nesesario pa eliminá e edifisio ei pa krea posibilidat pa bai traha kos ku si por produsí hopi mas tantu sèn. Anto esei mi ta haña ke meni no ta no no mester pensa hopi pa bo saka e konklushonnan aki. Anto eseinan ta e kosnan tristu ku bo ta mira manera bo a kuminsá bo programa kaba bo a bisa arte no tin atenshon, nan no ta konsiderá arte un proseso òf un produkto nesesario pa promové òf pa pa desaroyá pasobra e no ta trese hopi, e no ta duna hopi. En kambio si bo mira bon Den e último tempunan aki, manera bo a bisa, e negoshinan den Punda tur ta saliendo for e Punda, suma tur tin shopping centernan tiki mas grandi pafó di sentro di siudat ku hendenan ta bishitá mas tantu. Anto e ora e sentro di siudat no ta atraktivo mas pa tin pakus. Anto ki bo ta haña awor? E desaroyo ta kambiando ku den sentro di siudat ta biniendo mas tantu apartamentu, ta bini mas tantu biba bibamentu den Punda. Mesun kos ku tabata tin ántes a kuminsá ta bira ku Punda a bira lugá kaminda hende ta biba den. Awor e kos mas pret ta, no ta e lokalnan ta biba den tampoko, pasobra e lokalnan no ta kere ku nan tin ku bai biba den Punda. Anto bo ta haña bo ku un desaroyo interesante ku ta otro hendenan ta bibando den Punda sin ku e lokalnan sa ku tin hende ta biba den Punda. Banda dje esei, bo ta haña e ora ei ku e teater ei lo tabata e kos di mas ideal pa bo tin pasobra bo sa sigur ku tin hopi atenshon pa tur lokual ku ta aktividatnan noturno den e sentro di siudat. Anto yori bo ta haña bo ku un teater lógikamente lo por trese revenues pasobra e ta bon bishitá pasobra tin hende ku ke bishitá un teater den anochi. Pero esei mi ta mira un falta di vishon, un falta di interes pa e parti artístiko. Sí, anto ta bin e punto ku e persona ki Hans de Boer, e si a wak no, pasobra APC a kumpra e edifisio di Curaçao Plaza, el a kumpr'é pa apenas seis miyon, 6.3 miyon, en mai bon edifisio ku gobièrnu a duna Van der Valk Plaza pa un miyon tantu aña pasá, plus regal'é un kantidat di kos. Esha kai afó un kantidat di kos. Nos bai wak si e pelikula, e video di Curaçao Plaza tin. Sí, no, no ta cualkier edificio si ta. Shonan, boso a despensa nos, e flow ta sacudi sin misericordia. No solamente seca mi, el a saca Ashley afo, Ashley ta cla pa drenta bek, o seca Ashley mesora. Tur caminda. Sí. Tur caminda mesun cos, Tico. E, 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 e conexion di, di flow aki ta un desaster. Mi ta pidi nos disculpa. Pero um, e asunto di benta di, di, di Plaza Hotel aki tambe bo ta mira trobe ku ta un otro un desaroyo. Paso kiko nan tin komo um, uh, planeá pa bira un museo um, di Reino Hulandes, un museo di Reino ku benta di apartamentonan lujoso i um, chance di ta hotelero tambe, etc. Bo ta un desaroyo kompletamente otro ku ta no ta un hotel ku ta yama turistanan bini, pero ta un otro un desaroyo, anto ku un museo ta nifiká ku bo ta buskando otro tipo di merkadeo, otro merkado. E ora bo no por tira un teatro afó, mas aun awor, mas ainda e desaroyo di sentro di siudat aki, tur kos ta bai kuminsá link ku otro, anto bo no por destruí un kos ku bo sa ku ta un benefisio pa e desaroyo. No, bon punto, bon punto pasobra finalmente nos ta mira ku e bendementu di flanel, mi sa ta nuna nan ta traha nan, pero fuera bo subi na otra banda i bo subi brug, olé verf ta dal bo, dushi, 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 dushi. Un tin e identidat nashonal. Anto nos a mira den e video ku a traha di Seth Wright einan, maestro Seth Wright ariba su vishon riba sanashon di Kòrsou i i kuidamentu di nos kurpa pa e asuntu di Covid. Anto e ta bisa duna mi un man Kòrsou pa nos push'é padilanti pa su porvenir. Anto den esaki bandera un eskudo ku ta di nos, ku nos a paga dos miyon a p'e na na binti dies, dies dies einan, pa nan a rediseñá loke eilandgebied ta tin, pero ku mester bin na un proseso. Nan mester pregunta, Kiko ta e proseso pa yega na un eskudo nashonal si bo ke hasiel korektamente? Bo stem ta, bo, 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 um, bo, bo sonido ta kompliká pa mi, pero basi un pregunta. Bo pregunta tabata kiko Kiko, bo pregunta tabata atro? Kiko e kriterionan ta pa bo yega na un eskudo nashonal pa bo bira traha un kos manera ku un di nos bon artistanan, un korona rondó di nos bandera ku tur e eskudonan. Kon nos ta bai No yega? por. Bo tin ku bo tin ku yega na dje di un fórmula kaminda ku bo tin ku aserká bo historiadónan, bo tin ku aserká bo artistanan, bo tin ku aserká bo um, um, bo ingenieronan, no bo ingenieronan di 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 um, konstrukshon, pero bo ingenieronan di pensamentu, men di esuna eskibidónan. Anto kiko ta pasa wo? Bo mester sa kiko ta historia di Kòrsou, kiko ta e kosnan ku no ta nos kultura, kiko ta lokual ku ta kiko ta pone nos bini huntu, kiko ta e kosnan ku ta um, e elementonan di nos kuminda, di nos tradishonnan. Anto ora bo sa tur esakinan, e ora ei sea bo por krea asta un kompetensia nashonal, manera nan hasi ku bandera, pero tambe bo por hasiel ku tin diseñadornan spesífiko ku ta hasi diseñonan pa eskudo i bandera. Tur esakinan ta eksistí. Ora bo por tur e ingredientenan aki huntu, ora bo tin ku krea un eskudo ku ta krea e e e sentido di patriotismo den kada un di nos su sintí. Pasobra e ora bo ta haña tur elementonan ku ta forma, ku ta trese nos huntu. Tur kos ku ta e kosnan di nos, esnan ku ta yama nos atenshon. Anto e ora bo ta bai haña ku ki ora ku un hende mira e eskudo ei e tin e ta e ta e ta rekonosé su mes den dje, anto e por para tras di e eskudo ei. E por yega asina leu ku e por bringa, e por lucha pa e eskudo ei. Un hende humiyá e eskudo ei, e ta sali na defensa di e eskudo ei. Pero nesun ku nos tin awoki, mi tin sigur ku masha hopi patriota mes lo no defendé e eskudo ei. I un eskudo ta un protekshon, no? Antes ta e shield. Korekto. E kos ku bo ta usa pa protegé bo mente, kurason i bo kurpa. Anto, e ta basá riba un identidat nashonal. Anto pa bo yega na identidat nashonal bo mester bai den pasado, bo mester sa ke a pasa ku indiana, bo mester sa e historia ku nos ta skonde laga hulandes, portugues ke esei-nan. Bo mester sa entre otro tokante mas research tokante e para aki The Great Curaçao, si no ta for di esaki e nòmber a bini òf kon bin e pari ku e nòmber Curaçao anto kon bini e e indiannan ku a biba aki nan tabata konosí p'e isla indiannan Curaçao no anto lo bo tin di asta bai definí kon lo bo skibi bo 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 nòmber di bo pais di un manera mas fásil pa hende rekonosé i muy probablemente lo bai ser kes e sese dia i goodbye. Kiko, tur e kosnan ku bo ta bisa aki ta eseinan netamente m'a bisa bo den un nutshell, kaminda ku mi ta bisa bo ku bo historiadónan i bo i bo skibidónan, bo eskritornan, bo artistanan, tur mester bini huntu pa asina nan por formulá un kos ku me trese e idea korekto pa bo. E pais aki ta sangrando na e momentunan aki pa motibu di falta di interes pa kuid'é. Nan no ta kuidando Kòrsou, nan ta kuidando interesnan. Awor aki mi ta mira ku tin luchanan pa interes, luchanan kontra gruponan kontra otro. Ken ta bai hasi kiko mas? A pega. Esei kai afó un ratu, mi ta tuma over. Sí. No, asina ke nos ta bai ku e anto mind bo amigunan e e velosidat di ku ami a kumpra ta e velosidat un di e velosidatnan di mas altu. Mi ta supose di sinkuenta MB subi kasi binti MB. No, ke desir di nos ta keda lucha ke esei pasobra un dia si no ta wòrki ta ke kambio di gobièrnu lo para riba ku e tipo di mal servisio nan kinan nan gobièrnu ta tèkel nan anto obligá e kompanianan hasié òf bolbe habri Habri nos isla di manera ku kompetensia por bini fo'i otro áreanan, no solamente di amigunan ku nan tin. Laga nos wak un un video tur esei ku Ashley ta por wak por di rekonektá. Mi ta laga boso wak un video ku a hala hopi mi atenshon pasobra e ta yuda nos wak for di otro ángulo mas kompleto loke ta pasa na mundu, den kaso ke ta tira un bista ariba Merka, anto aplik'é Hulanda konkistando Kòrsou ku ku sklabisando hende, anto saka bo son. E yama un reality check. This is a reality check. It made for great TV and clickbait, but there was never going to be a fascist takeover of America's cities. There was a, an attempted coup, but it was mainly just embarrassing. It would take somebody actually clever to orchestrate something like what Adolf did. Trump and his sycophants can't even keep their stories straight for an hour. His campaign's always been a clown car wreck. And if they weren't stealing so much of our money and wreaking so much chaos, it would be really funny. But we know about all that. The big story here is why so many people would gobble up any excuse to throw themselves behind so obvious a fake macho man. But that's what 70 million people did. Because white America is having an identity crisis. And as it turns out, when your identity is based on fiction, you will defend that fiction as if your life depended on it. A nation with a false history, told that they're the greatest people on earth, feeling humiliated by reality, are going to follow anybody, no matter how ridiculous, if they're promised revenge. And in the end, they're going to destroy themselves in the process, whether their hero is Mussolini, or that pharaoh who chased Moses, or a reality show host. But to let the Trumpites off the hook a little bit, our public square is now privately owned, for sale to the highest bidders, which is the inevitable result of the business model of our nation having always been at cross purposes with the business of being human. Marketing campaigns work, and Make America Great Again took those who fell for it, mostly by regional misfortune, back to that mythic American origin story of righteous might and moral authority. In reality, the America they've been trying to dial us back to is 1692 Salem. When the colonies were just the little playthings of their English lords, and the colonists' demented version of Christianity gave them night terrors about everything outside the settlement walls. When First Nation natives and Africans weren't human, when women were property, when justice meant burning witches, and science was seeing if they float first. That is how stupefying it is to imagine that the AT&T owned CNN, which makes $200 billion a year in corporate advertising, and Joe Iraq oil war Biden belong in the same sentence as socialism. Socialism is a word that's been turned into a Pavlovian response trigger to make people quiver in fear about the quality of life in Japan, the UK, Israel, Canada. Socialism is simply the belief that a society should regulate its institutions rather than allow private tyrannies to oppress the peasant class. The same fundamental principle as a democracy or a republic. All of these words refer to a government run by the people. None of them applies to CNN, and barely any of them apply to this country. Let's make this even simpler. Either kings and feudal lords rule the people, or the other way around. Those are our two choices, and it doesn't matter what we call it. What matters is that we face the truth. And what's happening right now is our karma for not dealing with our cultural monstrosity sooner. White America is having a psychotic break that has been a long time coming. The majority of white people voted for a reality show host to save them. That says it all. Democracy was saved by the majority of black women and men and people of color and a minority of whites. White people have like one more shot to redeem themselves, to build their empire. In the 1930s, white America didn't want to let in the Jews fleeing the Holocaust. National hero Charles Lindbergh wanted America to form a neutrality pact with Hitler. The airwaves were filled with Nazi sympathizers. In the 60s, whites didn't want to sit in the same part of the bus or the same classrooms or even restaurants as the descendants of slaves. White people were appalled at the protests threatening the good order of our caste system. Martin Luther King diagnosed the illness of the white moderate, who paternalistically believes that he can set the timetable for another man's freedom, who praises incremental change and compromise and unity with white nationalists. Dr. King protested, saying the time is always ripe to do right. Now is the time to make real the promise of democracy. Those were his words, and the country killed him, and Jack and Bobby Kennedy, and Malcolm X, and countless others, for daring to challenge our extremism, which continued. White America elected Nixon, and then Reagan, and then Clinton, who militarized police forces and incarcerated black and brown people and poor people at rates never seen in the history of the world. In the 2000s, white supremacy found a new way to shock and awe. They invaded a country that was no threat to us, with the rallying cry, support the troops, as if it was the troops' idea. They killed 100,000 people for empire building, just like they've always done. And most of America gave it a pass because it was an Arab nation and it seemed far away. And the way we like our media is for entertainment purposes only. And the bipartisan war criminals and bank fraudsters and oil spillers and plunderers of the world, they hugged and took selfies in the name of what Dr. King called the white moderates' devotion to their sense of order over justice. But the every lawyer who was engaged in this frivolous, vexatious litigation to suppress the votes of black and brown people should be disbarred. This disinformation campaign that's killing 2,000 Americans a day, it shouldn't be censored on social media. It should be prosecuted. Snake oil senators stealing our tax dollars for their paymasters during a global emergency should be prosecuted because stealing is wrong. The rule of law demands no pardons for these delinquents that briefly occupied our White House. We can have mercy, but this is a reality check. The words far left are being used to describe U.S. domestic policy 80 years ago and services every developed nation delivers now. We have to upgrade our institutions that are 200 years out of date if we hope to survive the century. Now, the Trumpites, they love to pretend they're protecting the roots of Western society, but even a tree knows that its purpose is to keep growing. I mean, these people, they're the barbarian hordes that burned Rome to the ground. The tiki torch wavers, they had a chant. They said, You will not replace us. Well, that's exactly what we're going to do. We can heal, but only if we admit we started this whole thing broken. White America, it's time to join the 21st century. Suck it up and put a mask on. And before you start thinking we're going to split off into a blue country and a red one, no, we're not greenlighting more pollution or another arms race or founding another new white terrorist nation. Dr. King said either we go up together or we go down together. This culture of every man for himself and winner take all, that's got to go the way of the savages that we evolved from. You remember, we used to call them the pilgrims. The path forward has been laid out for thousands of years. Your favorite book, it says it like this You can't make money and power your master and work toward the highest good at the same time. You got to pick one. Well, this time it's now or never. That's the challenge of our generation. And we're up for it. We were made for this. But it's going to take all our strength. In the days to come, we have to demonstrate the human values that belong to an advanced society. As long as there's a war in ourselves, there will be war in the world. So may you be in a state of peace and clarity. May you know who you are. Hopi interesante, no? Así. Tico, mi te bis, mi te bisaba trobe, Tico, que meni no te bai tin un manera pa nos hasi cosa ki si nos no hasiele den paz, den armonia, den den respet mutuo pa otro, um, den den convivencia y um, uh, um, um, bo bo um, como te llama? Ora bo tin compasión, compassion. Kompashon ta e palabra mágiko den e asuntu akí. Nos ta demostrá kompashon solamente ora nos mira ku nos ta den un kalamidat. Ora ku tur dak basha bou, ku outonan bòltu, ku tin hopi sanger, tur hende ta kore bai bai yuda. Pero e kompashon ei, e sintimentu ei, mester ta den bo asta ora bo mira e situashon, ora bo mira ku ku falta algu, abo mester duna di bo parti pa e algu ei krese. E kompashon ei mester ta den nos sintimentunan, den nos sistema. Anto si e no ta den bo sistema, bo ta un egoista, bo ta un materialista, bo ta un hende ku ta simplemente ta pensa riba bo so. Manera ta bisa, The winner takes all. Ora winner takes all ta nifiká ami ta kue tur kos, anto ku bo muri ta bo kuenta. Anto no ta asina ei nos mester biba den e mundu aki. E mundu aki ta diseñá kompletamente pa amor, diseñá kompletamente pa pa kreashon, kreatividat, pas, union. Eseinan ta e puntonan masha importante den e mundu aki si nos ke logra. No, m'a bis'é mas mihó ami no por bis'é. Pero m'a mira ku bo mester konosé bo historia pa bo bai bèk. Di ta hendenan bárbaro, barbaren, a bin e pais kaminda e djanan ta biba, no? Bini, anto bin kue nan kos, hinka nan den reserva òf barka nan manera e spañolnan barka nan manda nan Repúblika Dominikano. Despues nan disidí nan mester nan a bin ku nan bèk. E hulandesnan a bin na barka nan Aruba, Boneiru ku koro. Abusador! Despues nan bai Afrika ku awor tin un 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 plachi edukashonal ku ta mustra bo den Afrika i ku nos ta balotá ku ta pais di hende chambon, bo ta hinka Merka, bo ta hinka Kanada, bo ta hinka Europa, bo ta hinka henter Europa den dje. Ha? Anto ainda ta sobra lugá. Ke desir di nos a kometé un inhustisia. Anto e no ta bisa ta Beibel ta sita, pero e ta bisa bon kla si bo tin rikesa bo dilanti òf bo prinsipionan ku Dios a krea bo p'e. Anto ora bo skohe pa rikesa, bo ta hinka bo mes den masha hopi doló mes. Anto esei nos ta hinka nos mes den un kantidat di doló. Anto e dolónan ei nos ta sintié pasobra e ta kibra union, e ta fomentá broyo. Anto ni bayendo preelekshon bo no tin trankilidat, pero bo sa ku un kambio mester bini. Digo, pa e motibu ei mes, pa e motibu ei nos tin ku siña di e foutnan, siña di e e maldatnan, siña di tur lokual ku a bai robes, anto pa nos por hasié mihó. pa nos por hasié ku ménos fayo posibel. Awor di mes, lógikamente nos ta hende i hende lo keda hasi fout. Pero bo no por keda hasi e mesun fayonan. Bo tin ku mustra ku bo a siña fo'i bo fayo i bo ta dispuesto na hasi algu otro. Pero bo no por keda kometé e mesun fayonan bes tras di bes sin pensa ku no tin niun konsekuensia kuné. Awor aki mi ta yegando na e pensamentu, na e konklushon di mi, anto mi ta skibiendo awor aki Tico, e dianan aki mi ta skibiendo masha hopi mes, mi ta skibiendo, mi ta pens, mi ta pensando ku mi ta mira ku e asuntu ta ku nos no a yega na e bòm ainda Tico, nos no a yega te abou. E kos ki mester crash kompleto. pa e hende rekuperá, re, re, rekapasitá i komprondé ku e tin ku hasié kompletamente otro. Pasobra awor aki nos ta na kaminda ta bai abou. Sí. Pero te ainda nan ta kere ku ta kada un di nan riba nan so por salba e kos aki. Awel, ora ku ku basha abou kompleto, ora ku niun hende no sa mas ki tin ku pasa, e ora mi ta kere ta bin e trabou di traha huntu. Niun otro ora. Sí, anto hopi bia nos ta balotá e hecho di e palabra gañamentu, no? Hende a wòrdu kreá liber ku tur posibilidat pa biba pa semper, kome nan satisfecho, duna bestia nan nòmber, un kantidat di trabou plasentero pa por biba pa semper. Pero un palu so di konosementu di bon i malu mester a keda fo'i dje, ku a nifiká ku e ta e ta warda e rèspèt pa esun ku a dun'el e bis'é, Esaki sí, bo ta mishi kuné, bo por haña tur otro fruta, pero esaki nò, pasobra esei lo a demostrá si e ta violá e normanan i balornan. Mi ta sera bo mai ku rato osho ta zona. Sí, ke desir di, mirando e kos ku a pasa einanan, nos a bai tras di un engaño. Anto tempu Dios a duna pa hende realisá ku e problema di no ke bai bou di su outoridat, kaminda nan lo ta tin solo por nada, awa por nada, naturalesa bou e kontrol, kuminda na abundansha, bida pa semper, anto hende lo mester a bai riba nan mes, anto tempu lo mester proba si nan por funda un sosiedat sin nan kreador. Anto tiki tiki manera bo ta bisa e ta basha bo. Ami a bia. Para, e ta abri. A bia pa mi, ya. Dios no ta un diktador, Tico. Dios a duna nos un boluntat propio. El a hasiele spesífikamente pa demostrá su amor ku el a krea ku pas i amor. E no a krea ku niun divishon, el a krea ku pas, el a krea ku amor. Anto el a bisa, Abo mester tin bo boluntat propio pa skohe pa mi. Pasobra si bo skohe pa ami, esun ku a krea bo, mi por mi por hasi ku tur kos lo bai bo bon. Pero si abo skohe pa bo mes, pa bo no skohe pa mi, esei ta keda na bo. E e kaminda ta destiná kaba, e ta mustra bo kaba ku ei e kaminda ei ta kaminda di perdishon. Abo tin ku hasi e skoho ei. Komo hende, el a mustra bo kon no diktador e ta, pa abo tuma bo desishon. Anto nos ke disidí awoki ku nos ke dikta riba hende. Anto nos no por dikta riba hende. Hende tin ku tuma nan mes desishon. Hende mester tin e espasio pa nan por pensa pa nan mes. Hende por disidí di yuda duna kontribushon di su kurason en bes di keda fòrsá pa hasi algu. Anto e ora ei bo ta haña progreso, bo ta haña desaroyo, bo ta haña unifikashon, bo ta haña direkshon. P'esei paisnan grandi na mundu ta skohe pa nan por akudí na nan pensadónan, na nan mentenan kreativo, na nan hendenan ku ta mira e kosnan di un otro manera, konsultá ku nan riba kosnan ku ta importante pa e nashon, pa e pais. Pasobra ta e mente kreativo, ta e mente ku ta pensa e skibidó. E, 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 e sientífiko, e, e filósofo, e hendenan ku ta usa nan seleber pa pensa kosnan diferente, nan ta usa pa por desaroyá nashon. Akinan nèt kontrali, nos ta mira ku hendenan ku tin pensamentunan kreativo no ta keda usá. Dikon? Pa motibu ku nan ta hendenan ku ta hasi hòbi. Nan ta hendenan ku ta hòbiista. Nan tin ku buska un mihó kos pa hasi ku nan bida. Stòp di pinta, stòp di pensa, stòp di skibi, Bai buska un trabou bèrdat bo hasi. Pasobra e kos ku bo ta hasi no ta un trabou. Kaminda ku no ta un trabou e ta, ta un obligashon mi tin di pensa diferente pa mi por trese desaroyo i kambio den e pais. Esei ta mi tarea, esei ta mi mishon. Komo artista bo mester tin un mente kreativo pa bo por avansá. Anto te mente kreativonan ei ta krea nashon. Pero nos ta pensa e kontrali. Ok, enton nos wak para ketu net bon introdukshon na bo trabounan kreativo. No, abo ta. Bo ta mira ku mi ta traha di nochi i di dia, den mardugá esei ta lus di anochi, den oranan di mardugá bo ta traha, bo ta bo ta e ora ei ta e ora mas trankil ku bo por pensa, e ora ei bo por bo ta mas inspirá tambe, bo seleber ta un tiki mas na pas, bo ta tende kisas e krikinan, pero no tin zonido di hende, no tin radio, no tin nada ku ta stroba bo. Anto e ora ei ta un bon ora pa bo por traha. Un seri di un seri di hende muhé ku a hasi na na binti diesshete, binti diesseis, binti diesshete ku ta ku ta ilustrá e e obra e obra real di Ashley Mauricia. Ke men di kon kiko kiko ta filosofia di Ashley. Mi no ta traha mi no ta tra mi por pinta paisahe, mi por pinta retrato, potret, tur kos mi por hasi, pero m'a skohe pa mi krea mi obranan loke ku ta biba den mi. Dikon? Pasobra e kosnan ku ta biba den mi ta sòru pa mi por ekspresá mi mes manera mi ta, ken mi ta. Anto e no ta e no ta basá riba ku e hende ta gusta e trabou òf no ta gust'é. Si bo no ta gusta mi obra, esei ta nifiká ku m'a mishi ku bo tòg, m'a at m'a move ku bo sintimentunan di no gusta. Si bo gusta mi trabounan, m'a mishi ku bo sintimentunan di gusta. Pero no ta esei ta e motibu di mi trabou. Mi trabou ta di ekspresá mi mes pa un otro generashonnan ku ta bini mira ku Ashley a mira e kosnan nun otro manera en bes di mir'el e manera tur hende ta mir'é. Esei tabata simplemente e manera di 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 krea i bini ku un vishon nobo den mi obranan. I dia bo a kuminsá bo tabata gusta e obranan ku e mundu, bo ta hopi pretu ku blanku. Sí, e e e geome e abstracto geometrie, e e geometrico abstracto ku mi ta krea ta e esaki ta e lenguahe real ku m'a bisa esaki ta bira e trabounan ku lo mi bai sigui desaroyá den e próksimo tempu ku ta bai bini. Esaki ta e trabounan nobo nobo ku mi tin ta hasiendo awor aki. Anto mi ta mirando resultadonan interesante paso e ta duna e ta duna mi un sentido di wow, mi a yega un kaminda interesante kinanan den den mi obra. Bo ta mira e e tre e e tridimensionalidad e e ilusion optico esei mas mi ta traha kuné ku bo move ora bo move bo kabes bo ta mira ku tur e kosnan ei ta keda move a tin Movementu den kosnan ku ta pará ketu tin un kombinashon di sinetismo i ilushon óptiko ku ta hasi el masha interesante. Esaki tambe ta sumamente interesante. Wow! Tin kuminsá no ta pasá ke trabou pero bo ta master. Sí, esaki ta mi yu muhé, e mi yu muhé mas grandi. Tempu ku e tabata na estado, m'a M'a pensa ku mi ta hasi un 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 dedikashon na dje, na un un homenahe na dje, un obra di Tenei anto ku Tiziano. Awe Tiziano, e baby ku tin den barika ei, ta un un artista famoso. E tin diesun aña di edat, pero e ta sumamente famoso. E ta hasiendo diferente videoclip, e ta kanta masha bon mes, hopi talento. Mi ta kontento ku mi por a registrá su imágen. ora ku e tabata den e barika den universo ainda den un otro mundu, anto awor ku e ta den e mundu aki ku ta kompartí ku nos. Nos a hasi un programa kuné, join e e e e e éksitonan musikal pa mira kon ku foi trempá den barika di mama si bo animá i kultivá e ta trese kos. Un dje un dje pinturanan imponente tuma por amor di limpia mas mihó mi ta baha un ratu pa mi por laga nan wak e bin bek ku bo. Ah, ok. Bisami, esaki ta? Bon, esaki ta un obra di Jomar Loaiza, pero mi tin ku bisa bo tambe ku um, eh, e pintura aki ta un dje pinturanan ku awor aki ta un, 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 um, un eksperimento nobo ku ta keda hasi awor aki. Bo ta mira e kolónan pone ei, tur e kolónan aki ta pone den negativo. E men di tur koló pintá den e kuadro aki ta den negativo. Ora bo kohe e potrèt aki, anto bo pone den negatif, e ora ei e potrèt aki ta bira un positif. E men di tur lokual ku bo ta mira ku ta parse um, negatief awor aki, ora bo saca e portret aki, anto bo bolte hacié un negatief, e ta bira un positief. Bo ta mira e cara di e hende, bo ta mira e wowo, manera e ta, cu su colornan exacto. Un, un experimento um, completamente moderno, cu Jomar ta haciendo den momentonan aki, cu ta Mi ta kere ta un revolushon den arte. Anto e tipo di maneranan aki, e tipo di kosnan aki ta pone ku bo ta mira ku un hende ta pensa otro. E no ta komete e mesun fayo, e por komete un fayo, pero e no ta komete e mesun fayo tur bia. E por komete un otro fayo otro bia. Pero ta basá riba eksperimentonan ku bo ta hasi, basá riba ideanan ku bo ta bini kuné, kosnan nobo ku bo ke hasi, anto e ora ei bo ta haña bo ku revolushonnan den bida, den den mundu, den desaroyo di bida. Masha interesante mes e obra aki ta. Mi sa si mi a splika bon, pero e kuadro ei, ora bo saka su potrèt, anto bo pon'é den negatif, e ora ei e negatif ta bira positif. Interesante. Normalmente bo ta saca potret antes, e ta bay negatief, anto despues den donkere kamber bo ta saque positief bek. Correcto, asina ei. Juist. Pero bo ta den barionan tambe, aki nan a mira bo na Boca Samí, toch? Esaki ta na, esaki ta riba Caracas Byweg. Caracas Esaki ta Byweg. na Caracas Byweg, esei ta e muraya di Caracas Byweg ei. Um, sí, ma hasi trabou ei uh, di mes ta un trabou interesante pa hendenan por mira tambe ku mi por hasi mural, mi por hasi murayanan pafó. Pasobra hopi hende konosé mi komo pintor di kuadronan paden, men di riba canvas. Pero e biaha aki mi por a mustra ku tòg um, pafó tambe ta posibel, riba muraya tambe ta posibel. Pasobra mi ta mira ku tin hopi desaroyo di pinturanan na muraya awendia. Hopi hende ta haña, òf mi ta mira ku tin masha hopi hende stranhero ta haña oportunidat di pinta nos murayanan i nan no ta akudí na nos hendenan lokal mashá, pensando ku nos lokalnan no ta pinta muraya. Òf esnan ku ta pinta muraya lokal, nan preisnan ta asina haltu ku niun hende no por paga nan, pero bo tin ku paga. Bo no por tuma um, trabou di un hende, lag'é plasma su trabou, sabiendo ku aki 10 aña e trabou e lo desparsé, of 15 aña, ban duna, ku pasobra solo ta keda batié si bo no protegé manera mester ta. Den 15 aña e trabou ei kisas no ta e mesun trabou mas, anto e artista si a desplegá su trabou riba e muraya. Bo tin ku dun'el e su krédito. Anto awendia tur hende ke tur trabou por nada, tur hende ke tur kos grátis, ta kere ku ta hòbi bo ta hasi, ta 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 gewoon un koi prèt bo ta hasi. Si bo mustra nan e preis, nan ta bisa bo nò, nan ta interesá, nan ta buska un hende mas barata. Anto hopi bia bo no ta e kalidat ku bo ke. Awor aki tin hopi hende, manera mi a bisa bo, tin e Esnan djafó, e latinonan, ku ta pintando na Kòrsou i nan ta dañando e merkado riba riba nos riba nos Kòrsou. Nan ta dañando e merkado. Um, bo ta mira e kontaminashon di awa. Bo ta mira e kontaminashon den e kasnan, kasnan ku lus, kasnan di ántes. Akinan bo ta mira ku e kuadro ki yama Prosperidat Engañoso. E kuadro ki tabata un di e kuadronan ku mester a bini den un eksposishon ku tabata dediká na binida di Isla, binida di Shell na Kòrsou. Anto mi ta kere ilustrá ku e binida di Shell no tabata ta asina próspero manera nan a pint'é. Nan a kontaminá nos awanan, nan a kontaminá nos hendenan. Hopi hende a bira malu i asta a fayesé. Anto ainda nos no ta mirando e prosperidat ku supuestamente Shell òf Isla mester a trese pa Kòrsou. P'esei e kuadro yama Prosperidat Engañoso. Mi pregunta pa bo ta den Parke di Libertat, jammer ku ta nèt na entrada den skina einan, nos ta mira yen obra nos no kabi komprondé i balorá i apresiá e piedranan riba otro einan. Awor mi ta bai den esnan di bo. Sí, awel, Stone Tribe ta un, un, um, un proseso ku a kuminsá na aña 2000, na aña 2000, kual ku mi a, um, mi tabata traha na Megapier komo, komo bendedó di limonada, serbes ku awa. Anto niun turista no ta kere kumpra kos serka mi pasobra nan ta, nan ta kana pasa mi forbei bai kumpra kos den Punda, bai kumpra kos ora ku nan kaba di kumpra kos den Punda nan ta bini bek, anto ora nan pasa mi forbei nan ta barika ta yen, nan ta nan bebe tur kos kaba, barku nan ta bai. Ke meni tur siman, tur dia mi kosnan ta keda, mi mi stock ta keda para. Anto un dia ku mi a kuminsá traha e stone tribe nan aki, Bo ta mira ku e turistanan kuminsá para ketu, saka potrèt, puntra ta ken hasi nan. Di ripiente nan kuminsá ta kumpra limonada, kumpra serbes, kòmbersá ku mi. E kòki men di e Stone Tribe-nan a yuda mi krea un bon negoshi riba Megapier. Anto esei a hasi ku e Stone Tribe-nan tambe a bira famoso, pasobra mas ku dos mion turista a saka e potrètnan dje Stone Tribe-nan aki rònt mundu, te asta ku te dia djawe taksistanan ta bisa mi ku turistanan ku ta bin ta puntra unda unda Ashley, unda e Stone Tribe-nan ta, pasobra nan ke nan a tende di e Stone Tribe-nan di diferente hende ku a bini Kòrsou. No ta bisa nòmber Stone Tribe-nan. Bis'é poko poko pa hendenan komprondé. Kon yama e o. Curaçao, Curaçao Stone Tribe. Stone Tribe ta un tribu di piedra. Ja. Anto e tribu di piedra aki ta um, tur caminda ta di mercadea riba t-shirt, patchy, um, mousepad, um, mugs. I men di eh, el a, el a promove Kòrsou hopi hopi bon. I awor ki mi ta kere ku um, a bira tempu pa Stone Tribe kuminsá um, um, mustra nan kara bek atrobe. Ayer anochi pa kolmo mi a kaba di traha dos dilanti mi porta di kas. Mi tabata sinta, mi ta sinta hopi, mi ta tin inspirá, mi ta tin gana di hasi algu. Anto ayer anochi mi a bira man pone dos mesora riba otro, anto post e tambe riba Facebook pa asina e mira ku Stone Tribe ta back in town. Ma, ma, ma mira, na mi wak, ma mira su riba Facebook, na mi wak, si mi ta logra bai, na mi wak, mi casa mi mester tene aki. E ta manda, Sí. manda mi rato, un cantidad. Ayer nochi ma wak e dos ei. I come no ta. Sí, e manera ma cabi trae tambe, ma saca e potret, mi no ta kere wara luz di solo ni nada, ma dicidi, ok, bon, ban, um, Ban ban bent'é den lair un rato wak ku e nan ta kòrda Stone Tribe atrobe. Anto, sí, nan ta gusta, nan ta gusta e Stone Tribe. Tin diferente Stone Tribe na diferente kas di hende, diferente kaminda. Te asta ku e Stone Tribe nan a kuminsá bira Stone Animals, meni eri nos a kuminsá traha bestia tambe. Anto eseinan a haña mas tantu fama ainda. Ki ora ku mi traha un bestia, e no ta keda, ke men di Mi mi ta mi tin masha tiki registro di e bestianan ku m'a traha. Ok. Uh, vamos para un rato ketu di un par di portret ku ta molestia mi. Sí. Wak esaki. Mira ki om. Sa, um, Kiko e kosnan aki, e kosnan aki mi ta explica bo kiko ta pasando. E meubilairnan. di di tráfiko, um, masha tempu kaba e meubilairnan aki por a bai ariba, bòrchinan ariba ku bo ta pasa bou di nan, e kosnan ei por keda hopi tempu. Kiko mi ta nota? Mi ta nota ku kada bia ku pone un un dje bòrchinan ei riba un dje islanan ei, um, e siguiente dia mi ta mira e, e bòrchi ei tumbá. Dikon? Mi ta duda ku ta un hende ku ta kore, anto e ta hopi fuma, e, e no ta mira bon, e ta kiko, anto e ta kibra e bòrchinan ei. M'a kuminsá pensa ku e bòrchinan aki ta keda destruí konsientemente. Anto m'a bai kuminsá sinta wak ki tipo di esakinan, esakinan ora ku nan kibra, nan no ta sigui yuda nan dikon pasobra nan no ta interesá den e nòmber di e hende, nan ke pa e kos aki deteriorá pa nan haña trabou. Nan no ta restourá e lugá, e kosnan aki. E men di e kosnan aki no ta keda drechá. Falta di rèspèt total na nos monumentunan. Es mas, mi ta mira um, um, skulturanan di brons ku ta keda di fèrf ku fèrf di oro. Falta di rèspèt total pa e kurashon di e, e brons. Masha hopi falta di rèspèt mes na nos obranan, nos monumentonan nashonal òf den públiko, niun tiki klase di manera si tin un un nòmber di un héroe, nòmber di un próser, nòmber di un kosa, ante koi nòmber di un di nos baluartenan kai, ta parse ku nan no ta drech'é. Um, ta pone nòmber di un hende, um, ta rekonosé nòm un hende, pone su nòmber, hasi e kaya ei su nòmber, e siguiente dia bo ta pasa haña e bòrchi kibrá. Ke men di no tin rèspèt pa rekonosementu di hende, monumentonan nashonal, manera esun di Brion ei, segun mi ora m'a pasa einanan, m'a mira un breu pretu shinishi poné riba e e koi ku ta manera ta parse manera nan kier a restourá e marmer. Mal restourá. Anto ami ta haña mi mi e kosnan ei ta yena mi kurason ku doló. Ta un ta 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 kibra nan ta kibra nos asina i mustra nos ku nos no tin Nos no tin respet pa nos baluartenan, nos no tin respet pa nos monumentonan, nos no tin respet. Si algo, mi tin gana di sa si algo pasa ku e pal di bandera di Kòrsou ei, anto si e lèn bira skuin, si nan lo bai drech'é mesora òf nan ta warda te ora e kai pa nan drech'é. Bo ta komprendé ki mi ke men? Anto, Anto ba papia di un corona rond di nos bandera, no? Nunca mi, mi papia koki publicamente ainda, pero hamas y nunca mi por respeta un gobierno ku a traha un corona rondó di mi bandera. E kos ei mi no por respet'é. Esei ta un falta di respet grandi y es mas, e ta bini for di un minister di cultura y enseñansa, ciencia y deporte, cual cu ta aun mas falta di respet ainda pa demostra cu no ta mustra niun tiki interes pa nos cultura, realsa nos bandera, nos sintimento patriotico y mustra nos cu ta pone un corona rond di nos bandera pa mustra cu nos bandera lo keda propiedad di corona pa eternidad, cual cu no por. Ami mustra mi Ate bo trate. Mi, mi ta bolbe para keto riba Brion tur este. Wak kiko Simon Bolivar a skibi. Gran Colombia, ku ta Venezuela, Colombia, Peru, Chile, Panama, no? Bolivia. Nan tur ta debe mi, nan ta debe mitar di nan dicha, nan prosperidat, nan ta debele na no solamente ne komo Simon Bolívar na Brion. Ah, anto e aña aki nos ta kumpli doshen aña di konmemorashon di Brion, di Brion su morto ku a wòrdu derá aki. E no ta den e graf aki mas, ma pero have a heart. Esaki ta konektá nos ku Bolívar, ku Piar, ku un historia riku, ku si ta turismo nos ke hasi, ku Chile, ku tur e habitantenan di Chile, tur e habitantenan di Peru, tur e habitantenan di Bolivia, tur e habitantenan di Panama, di Colombia, di Venezuela i su hazañanan den region. Un hòmber bon konosé, próksimamente mi ta spera e buki di ku defuntu Riedel a traha promé ku e muri, ku e yunan ta logra sak'é, pasobra ei dentronan e ta bini ku un kantidat di informashon adishonal di investigashon ku el a hasi di Brion. Tempu ku e ta na Merka, nos sabi ku el a bai kaba su entrenamentu naval i nana. Pero bo tambe a skibi un kos aki, bo tambe a pinta un kos aki. Ata, sorry, sorry. Ya. Korekto, Tico. Esaki ta bisa bo tambe ku um, la lucha no es para liberar um, mi, mi, la, la lucha es para liberar los sentimientos que hacen a otros felices. Ke men di, Brion tabata un homber ku tabata lucha pa hasi hendenan felis, pa hasi hendenan liber. Anto, Brion, um, pa bo mira, no, si tur e paisnan den Latinoamérica ei ta rekonosé un un prócer, ta ta rekonosé un un yu di tera komo esun ku nan ta de nan debe mitar di nan herensia i mitar di nan bida na dje, ta kon ta posibel ku te dia djawe ainda na Kòrsou akinanan nos no tin e sintimentu di Brion ei den nos? Kon ta posibel ku ainda na e skol kaminda ku ta Brion, ke men di Nan ta yam'el Pedro Luis Brion ainda na e skol ei. Kon ta posibel ku nan por keda neglishá informashonnan asina balioso ku nos mester por sa ku nos kada un ta bini for di e sanger di Brion? Sí. Anto, anto bo tin razón. Henter Latinoamérica, Suramérica completo debe Brion mitar di nan herencia y mitar di nan bida. Con nos akinan no sa mes cu nos tin asina tanto balor. Sí, bo a bisa un punto bono, pasobra ta su tata tabata ta yama Pierre, Pedro. Ta p'esei, Correcto. si bo wak riba e, ne, wak si mi tene aki na, na, ai, bo a kabi kite. E, e su, e ta, e tabata firma Luis Brion. E tabata yama Philippus Ludovicus Brion. Pero, Correcto. Eigenlijk ta Felipe Luis Brion, pero a usa Luis Vos. A mi yama Ernesto Vos, pero tur hende conoce mi como e nickname Ernestico. El a keda Tico. Ker siti, ami ta firma un bia Tico Vos, pero mi nomber oficial ta Ernesto. Anto asina bo tin di comprende cu Brion ei ta bai pa e nomber Luis. Pasobra Spañó, no olbida cu el a na diesocho dieskuater el a nacionalisa venezolano pa e bai e lucha grandi einan. Anto tin informacion interesante tambe cu nos ta spera di haña ki su relacion tabata ta cu Merca. Pero nos ta falta interes pasobra hasta e turismo cu nos ke haci dor di no reconoce esaki nos awor cu nos por hacié un campaña pa Hendenan den henter e region a hasi un bishita di pelgrimage, no, na e tumba konmemorativo di ku nos a mira di Brion. Ah, ku e no ta, e no Ta kosnan, ta kosnan ku bo por hasi, Tico, ta, ta kosnan ku bo mer, merkadeá. Bo por merkadeá e, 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 e lugá ei, e santuario ei. Bo por hasiel un lugá kaminda ku hendenan por bini, bin Bin am, bin meditá un ratu, bin pensa, bin haña un tiki di historia. Lo mester tin un, un guia ku ta konta e historia ei. Ki ora ku bo yega einan bo ta haña un, un militar na, na, na e trahe di Brion bistí. Bo ta haña un, un persona na e trahe di e almirante ei bistí, anto e ta konta su historia. E por ta un performance, kaminda ku e ta hasi un performance i mustra ken e ta, kuantu kos el a hasi pa pa henter e Gran Colombia. Anto asina ei biba Brion, pone Brion trese na bida bek. Anto esei bo ta merkadeá komo un produkto ku e turista tin gana di bin topa, bin bin mira. Ke meni te kosnan bo tin ku hasi pa bo por krea un divisas, ke men ta divisas bo ke trese, bo ke trese divisas fresku. Anto tur bia mi ta bisa. Tico, e isla, e isla tin un ventaha grandi riba tur pais grandi. Pasobra e isla, kon ku bo a mira, e desventaha ku e tin ta ku su hendenan kada bia ku nan tin ku sali bai un kaminda nan tin ku usa sea un barku òf un avion. Pero e ventaha ku e tin ta ku tur hende ku ke bin serka dje mester usa un barku ku un avion tambe pa bin serka dje. Anto ora ku nan ta bin serka dje semper ta un kos ku nan ta trese huntu ku nan pa bin n'e isla ta sèn. Nan ta bin ku sèn den nan saku pa trese n'e isla. Anto abo mester tin un produkto, un servisio sufisiente pa bo por haña e sèn ei fo'i dje, dun'é e servisio òf e produkto, anto e ora ei e sèn ei lo tin ku keda den e poblashon. Turismo mester ta forma parti di e komunidat. E komunidat mester tin akseso na e turismo. Si e e lokalnan, e nativonan no tin akseso na e turismo, e turismo no ta turismo, e ta un negoshi di di komersiantenan i kapitalistanan ku ta trese hende pa nan benefisiá, pero e hende mes no tin turismo, pasobra e turista no ta kome su kuminda, no ta no ta sa kiko su tradishon ta, no konosé su historia, no ta tuma un produkto chikitu di dje bai kuné, etcetera, etcetera. P'e motibu ei semper mi ta boga i mi ta bisa ku 95% di nos produktonan artesanal riba e teritorio di Willemstad tur ta di region. Anto mi ta keda mi ta keda hasi e propaganda aki te di un hende skucha mi komprondé ki mi ta papia. Nos tin tur aña asina ku barkunan di turistanan kuminsá bini Kòrsou atrobe, bo ta bai haña bo ku 700 barku ta bishitá e pais e isla aki tur aña. 700. For di nan kada barku tin 3000 hende i kada persona ta gasta por lo ménos 80 dòler riba e dia ei di nuebe or pa sinku or djatardi. Tur bia mi ta bisa, e produkto artesanal ku tin riba Kòrsou di Perú, Colombia, Jamaica, Haití, Ecuador, tur e área ei, tur dia ta sali sèn fei Western Union bai region. Tur dia di nobo ta sali sèn divisas di Kòrsou ta sali bai region. M'a kalkulá den mi manera bobo di konta, mas o ménos un 45 mion florin ta sali di òktober pa aprel for di Kòrsou den e produktonan artesanal. Awor djis bisa mi kon lo ta si nos mes sòru pa e artesano ei lo ta lokal, anto e mes mester sòru di haña e sèn ei pa tresele den nos teritorio, den nos kasnan, den nos supermarketnan, serka nos sasternan, serka nos karpinténan, serka nos hendenan. Kuantu benefisio esei lo tin? Ami ta kere semper miñó no konta mi di 500 miyon riba papel ku ta drenta via di international kiko ku offshore whatever trese masha hopi sèn mes riba papel ku a bin Kòrsou. Ami ta preferá e 45 miyon riba kaya, den kaya di otro banda, den kaya di Punda. Ami ta preferá 45 miyon den kaya ku 500 miyon riba papel ku mi no ta mira. Asina ami ta pensa. No, bo pensa bon pasobra djis promé ku tur kos si bo ke saka e turismo di bar òf e pasaheronan di krusero pa yega mas dip den bo pais, Bo mester purba moda di krea atrakshonnan nobo. Awor bo a para djis un ratu ketu na e loke bo a proponé i nana. Ora bo a saka hende aki na e lugá aki bon drechá, asta ku un lugá ku bo ta drenta por kumpra sierto kosnan di brion den dje, un museo chikitu ku lo bira un museo mas grandi. Anto ku artistanan ku ta dramatisá e obra di nana, Bo por saka 70,000 florin pa luna pa un grupo di apenas tres, kuater hende. Ker disi, stoi bende nos hendenan na minimum loan. Stoi bisa esun ku bin invertí, pero esun ku bin invertí no ta bai, sí, esun ku bin invertí no ta bai drenta den tipikon di pasobra e konosé historia tin ku nes nada ku e úniko almirante ku. Nos ta tin. Pasobra bon, esun Kikkert, no? Kikkert, un homber monstruoso ku a bira gobernador, tabata vice almirante, un un nan yama e kamaleon, un chupadó ku tabata chupa Francia promé, despues Rei Willem Willem de Eerste, el a bringa abusá dje katibunan akinan, te a sòru pa nan maltratá e katibunan den nan huisio, inkluso Bajan Karpata ku ta traha huisslaaf serka dje. Pero nos mester di bai den un direkshon kompletamente nobo kaminda nos ta mustra apresio na e típiko. Awor nos tin un problema si e lugá ku tabata abrí pasobra ta yega Sementerio Bethlehem, nan a disidí terena yabi ku ta un scenic road, un ruta bunita kaminda turistanan lo mester por yega. Awor nan a disidí pone na yabi di manera ku bo por yega bo tin di bèl pa pidi pèrmit. Un lugá ku mester ta un lugá públiko. Un bèrgwensa grandi. Esaki ta un bèrgwensa, esaki ta un bèrgwensa, esaki ta un bèrgwensa ainda mas grandi. Anto bo sa kiko kòp mas tristu ta ku e pedestal. Mira kon mahoso e ta, pasobra ta lijmnan ta keda lijm malu, pasobra nan no sa restaurá. Anto e pedestal ei, e e e réplika dje monumento aki na shen aña di di rekordamentu di e morto di Brion, ora a movele pa e panteon, Nos a regalá Venezuela. Mi ta beniut pa sa, mi ta buskando hende pa saki potret di papi na Venezuela pa wak kon nan si a kosa. Anto esaki ta e otro potret ku bo a reklamá. Un pregunta mi tin Tico. Um, el a hasi 200 aña kab a Tico. No, no, no. Esaki, esaki ta un Esaki ta un un bergüenza total. Nos a bin bek mee. No, e hasi 200, ta september ta hasi 200 aña. Ker disi, e aña aki ya kaba for di awoki, mester a kuminsá hasi e preparashon pa sabi ku ta un aña marká histórikamente 200 aña. Anto, kualke dia nos ta bai. Mi ta puntra mi mes, mi ta puntra mi mes, nos gobernantenan, gobièrnu, hendenan na na lugánan ei, Nan ta konsiente di e tempu aki, nan ta konsiente di e fechanan aki, nan sa ki dia nan tin ku selebrá e kos aki, nan sa si nan tin ku promové e kos aki pa asina e bira un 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 evento grandi pa Kòrsou, pa publiká kon grandi nos prose ta. Awel wak, bo ta mira e bòrchi aki nan? Ami a parkere den e app di señora minister Zita Jesus Leito. Marlon Regales a papia ku señora Zita di ami, homber, tin sèn, pero wak, si mi por. Nan no konosé Brion. Nan no konosé historia. Nan no tin rèspèt. Ta meskos ku e burakunan den kaya. Ta ora ku mundu a kuminsá yena e burakunan, nan a kore bai saka sèn pasobra tin asfalt. Ke desir di, i esaki tambe nos a haña un apikultor, apikultor ku ta bai kue e abeha ku ta sinta den e e buraku akinan. Naturalmente, tin hende ku asta ku ta den fundashonnan huntu ku ministernan ku ta ex awor di turismo bisa, ya, pero no ta den e graf mas. No, pero ta p'esei e yama e graf memorial, e graf ku ta liga nos ku e ta di nos, nos sabi kaminda el a muri, nos sabi kaminda el a biba ku nos a basha bou kaba. Ke desir di nos tin e kosnan ku ta permití nos pa nos por profilá meskos ku ta tin interes pa trese Peter Stuyvesant for di Merka un réplika pa e grupo élite pa nos posishoná un hòmber mas grandi ku Peter Stuyvesant ku tabata un hòmber ku a bringa e loke Peter Stuyvesant a hasi nan ku komersio a hasi. Anto nos ta falta e fortalesa i tambe e rèspèt. Anto ora bo no tin rèspèt bo no ta krea nashon. Pasobra ku e mesun falta di rèspèt ku bo ta trata bo pasado, nos hendenan ta tratando e polítiko ku e gobernantenan djawe. Ku mesun falta di rèspèt pasobra nan no a gana rèspèt. Awor Tico, nos por keda papia di asuntunan aki no, pero wak, mi tin mi tin fin na 91 m'a kaba di studia. Mira aki e kos e kos ei no Tico kada bia ku bo pone no ta un bergwensa total. Esaki ta un di e promenan esun esun ku a. a a krea nos VKC na Kòrsou. Mi no kòrda su nòmber awor aki, pero e ta meneer ku a Kolonel Kolonel Karel Winkel, Shon Kai Winkel. Onde? El a muri Awel, sí. 1973, na 29 el a traha yuda funda VKC. Anto, tin di wak den e relashon tambe pasobra Brion tambe a dos bia chèns pa e e krea un kòrps lokal ku lamentablemente nun bia e no a haña e akogida. Si p'e bringa, el a haña un kantidat di hende ku no ta djaki bringa i guia asta e hulandesnan. Pero Shon Kai Winkler hasi un kos ku ta transendental pasobra el a logra forma VKC, Vrijwilliger Korps Curaçao. Ta señor Winkel, toch? Sí, Kai Winkel. Correcto, señor Winkel. Ok, ok. Awel, señor Kai Winkel aquí, no wak e busto aquí, e busto aquí pa, pa di promé, na kuminsamentu, bo ta mira kla, ku ta un busto di un artista poko mediocre, ku no sa kon ta traha busto, nan a hasiele pa krea un obra por ta poko barata, pasobra nan ta Nan no a hasi e trabou mané mester ta. E busto ki ta un di e bustonan di mas mahos ku nos tin riba e isla di Kòrsou aki. Nan e ta ta pará dilanti di nos di nos fòrti, dilanti di kas di gobernador. E e busto di mas mahos ku nos tin, serio mi ta bisa bo, mas mal trahá ku tin, òf tin vários di nan ku ta mal trahá, pero esaki ta un di nan trobe ku ta hopi mal trahá. Anto mi ta bis'el pasobra awe mi ta un artista, mi por papia komo artista. Anto di mes mi ta haña chèns di por splika hopi kos ku tin na mi kurason. I banda ku e ta mal trahá, awor ku e ta pará dilanti kas di gobernador, nan ke restaur'é i nan no sa kon ta restaurá bròns. Nan no sa ku ta kura tin ku kura brons. Awor nan ta laga un hende bai bai fèrfe ku fèrf di oro pa asina e kere ku e ta keda nèchi. Kaminda ku ta sofoká bo ta sofoká e brons i ta yega un momento dado ku tur e fèrf ei ta bai kai, e ta keda mas mahos ku e tabata ta ora ku bo por a kur'é. Mi rekomendashon ta gewoon kita e fèrf ei, pero esei ta bai ta un proseso atrobe pa bo bai kita e fèrf ei, anto pa bo bai kura e brons di nobo. Un desaster total ku nan ta hasiendo ku obranan di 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 arte na Kòrsou i mi ta kere ku a yega ora pa nos por papia e kos na manera mester ta. Si bo si bo no tin un profeshon, un profeshonal ku por hasi e trabou manera mester ta pa bo por duna e persona ei honor, pasobra si bo ta bai papia di un señor Winkel, anto ta un hende ku a hasi un kos bon pa bo, bo a lo ménos bo tin ku dun'é e rèspèt di representá e persona ei manera e ta den su obra. Bon por traha un kos manera un klòmpi klei pone einanan anto bisa esaki ta kai winkel. Esei no ta bèrdat anto esei no ta bon tampoko, no ta nèchi. Asina i tin diferente di nan, nan a traha unu asta nan a traha un di Alice Juliana ku mi tin bèrgwensa. Nan a traha unu di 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 Papa Godet, mi tin masha bèrgwensa. Ki men di ta asina i nan ta keda traha nos hendenan ku ta importante pa nos, nan ta traha nan den tur tipo di trabou mahos, anto si bo wak bon esnan ku si um, nan ke sali re, re, representá nan kara manera mester ta ku kuné, bo ta mira nan bon traha. Anto esei mi ta mira tambe ku no ta no ta manera pa trata ku nos um, nos héroenan, nos baluartenan, nos kosnan. Anto mester bin un maneho, pero mester bin un maneho di arte na Kòrsou. Tabatin un maneho di kultura, el a keda eliminá. No a bin nada na su lugá. Mi tin ku konta bo, Tico, ku nan a sera skol di muzik, CCC, Curaçao Cultureel Centrum, nan a ser'é. Nan a sera Centro Pro Arte. Nan a sera Akademia di Arte. Nan a sera Kas di Kultura. Ta nifiká ku nan a sera tur e áreanan ku un hende por desaroyá su seleber drechi, kaminda ku e por hasi uso di e seleber drechi pa por manifestá desaroyo den pais, manifestá progreso den un nashon. Anto e palabranan ku mi ta usa aki ta palabranan ku ta standard den tur paisnan ku ta respetá nan mes. Den tur rotonde òf plenchinan Na paisnan grandi tur kaminda ku bo bai bo ta haña un héroe pará, un hende einanan ku bo tin ku puntra ta ken e hende ei ta, kiko el a hasi. Akinanan tur plenchi ku bo bai un palma, un palma di koko, un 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 palu di min sa kiko nan ta pone einanan djis pa Mi no por maginá mi kon nos por keda mantené e mesun pensamentunan aki durante di tur e añanan ki nos ta drenta un siglo 21, anto ainda nos ta pensando den e mesun asuntu aki. Mi ta, mi ta, mi ta sinti mi hanshá di tantu aña ku mi a mira e kosnan bai robes. Ma asta buska un manera di bai hasi algu poko dianan ei, pero mi ta mi a disidí ku no, mi ta hasi e algu ei mas, mi ta dediká mi mes na mi arte, mi ta dediká mi mes na mi mes. Paso e e e kosnan wak, mi ta mira ayera òf ta antayera ta bini un situashon kaminda ku dos hende ku a bai di akuerdo ku otro pa bai unifiká dos grupo ku otro, tende bon ke nan a bai unifiká, nan a bai unifiká e grupo humilde ku e kapitalista. Nan a bai purba unifiká kapitalismo ku humildat, ku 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 sosial. Anto e kos a krea un un kaos pasobra e kapitalista no ta keriendo hamas ke por uni su mes ku e sosialnan. E no ta di akuerdo ku esei. E ta bai pusha e sosial sak'é pafó pa asina e dominá i goberná lokual ku nan a plania. Ta nifiká ku e kapitalista n'e momentu aki a demostrá riba nos pais ke no ta dispuesto na unifiká su mes pa nada sosial den e pais aki. Anto nos mester yega n'e realisashon ei. Anto si bo no ta kreativo, si bo no ta un tiki mente, un tiki kreativo artístiko, pa bo por sali for dje situashon ki bo mester hasi uso di bo arte, bo mester hasi uso di bo artesania, krea bo ekonomia, pasobra e kapitalista aki nunka hamas lo bai mira bo interes. Wende ta puntra mi tokante di mi punto di bista, laga mi ripitié. El a drenta un tiki lat na wak. Sí, Eugène Curiel ta puntra, Tico Vos, ki bo opinion ta over di Cinelandia? Na Cinelandia ta pa añanan a bin ta hasi reportahe, no solamente mas den la prensa, den e diferente korantnan, den bala, riba Veneto Hotel. E promé kabisa, un porkeria di hotel chonan. Ban drecha, si no, no ta mas turista. Ora nan kumprele, kua parti di Veneto Hotel nan usa? Nada! E dos, e dos kaskonan di Holiday Beach, tur sobra kasino, tekel mahoso, kos ku nan traha riba beach, tur e awanan, tur asta e pisina, tur kos nan tira afó. Anto, esun di Cinelandia tabata fásil, pasobra bo ta tene e front, anto tur loke ta patras nan mester bo bo buka. Tur loke ta patras, tur loke ta patras bo ta skapa. Ker desir di e front so ta bira e front ku bo ta manera na Den Haag, na diferente lugá na Europa. E front ke ta para, bo ta drenta den un ei tras ta un edifisio totalmente nobo, totalmente armá konforme di e kosnan nobo. Ke desir di nan por a hasi esei, pero e gruponan a bringa otro. Bo ta mira rato pasobra si mi a bia awaki mesora e ta e zonido ta kaba. Ke desir di por a hasi esei, pero komo e dos fundashonnan a bringa kada un nan bataya, pasobra esei tambe nos ta bon den dje. Bo tin e fundashon aki ta bisa bon por bash'é abou, e otro ta bisa midié, bash'é abou, bolbe pone di nobo. Anto, esei a bira e problema ku e ora e doño di e ta mishi kuné. Anto awor si ta ta hasi un voorzet di par pa par bis'é, ami ta manda bo komo gobièrnu bash'é abou pasobra ta un peliger. Tur tempu bo hasi nada. Diko, e no ta un peliger i es mas mi ta bisa bo atrobe, Nan mester restaurá i lag'é komo un teater. Nan mi splika bo dikon. E desaroyo ku nos ta mirando ta tumando lugá den e e tempu ki, e manera ku nos ta mira kon sentro di siudat ta desaroyando, bo ta bai mira ku tin Mas tantu hende ta bai move den sentro di siudat den oranan di anochi. Anto esei ta nifiká ku un teater lo ta esun mas ideal pa bo tin den sentro di siudat pa asina bo por kuminsá anto e ta bai generá, e ta bai trese e ta bai trese e ta bai trese sèn, e ta bai traha sèn pasobra e lo ta bai running. No, pero esei wak, esei Teater loke loke bo no ke komprondé ta ku e doño no ta interesá den esei. Wak, ora bo ta super milionario no, bisa mi kuantu miyon èkstra bo tin. E no ta gana e miyon einan. Kier desir el a laga e kos para trankil. Laga e para einanan, anto bo ku e òrdu aki promé ku bash'é abou, ora traha e slow plan, i ora ei e fundashonnan ta bolbe bai bringa den korte di manera ku e desishon muy probablemente lo no bin mesora atrobe pasobra tin un kaso kaná den korte kaba. Ke desi loke nan ta bèsi ta para e bashamentu abou, anto e lugá ta basha abou meskos meskos ku nan hasi ku Darianani no. Un ta polítiko na karga Darianani, el a kumpra West End, kumpra e área di Zeemanshuis, basha abou. Niun e no hasi Hotel nada. Stellaris tambe. Sí, no. Ke desir di ku saliendo for dje potenshal, potenshal nei ta ora bo ta kere den desaroyo di pais, amor pa pais, importansha di monumento, kapitalisá riba flownan nobo di turista ku ta bin. Pero si kaminda bo ta gana, paki. Si ta meskos ku trahadónan di kashi na Kòrsou. Pero nan ta traha otro Pero, nan ta traha otro kaminda pero tambe. Tico wak, pero Tico wak, na basha West End abou, basha Hotel Stellaris abou, y nada no a bin na su lugar. Sí, no, pero te seo paso, Roxy tambe na basha abou, e no bin na su lugar. Ke decir di, einan e punto ta sinta, ku ariba cierto momento nos toke sigui e leynan. Paso ata nos den haf ku un permit di un construccion riba bo haf completamente nobo, awor ami ta bisa, Tuma un desishon pa nos kana, pero no ta tuma desishon pa historia sea kondená bo òf pa pusha un desishon. Anto esei ta di lamentá. Bo ta lamentá ku nos hendenan asta pompa na pompa e nòmber vishon pasobra mira padilanti e futuro asina kla ku fe dje awor bo por pone e piedranan. Hecho ta ku si siudat keda manera e ta, ku e grupo ku ta den siudat ta bende koso, e siudat hamas lo prosperá, pasobra bo mester punda ku otro banda su forsa tabata sintá den ku ta tin hende ta biba, ta tin famianan konektá ku esun ku ta ta tin e negoshi ei. E yu Kòrsou no ta konektá ku e indio, en bebe kòfi se ku e indio, en bai e kas di e indio. E no tin respet den sentido di ku e ta konsiderá nan asta komo komo di dje. Ami antes asta kere, Hesus e indio nei tin hopi famia, kaba ta universidat, nan ta bai Merka bai buska hende ku parse nan bisa ta famia, paso den SOW ta tin korupshon ku òf politikonan òf ministernan ta firma pa nan bin. Meskos ku e chines, nos tin muchu hende korupto ku ta hasi ku ariba sierto e ta parse di floresé, pero awor aki e negoshonan tur a stanka. Awor bo ta tende SKO ku DMO ku ta hesèn di gobièrnu pa promové pa yunan di tera bin bin kumpli nan. Bo a mira ningun asosiashon di Santa Maria di Caracas bai haña sèn pasobra hende nan ta bai nan kaba. Ta koi semon no di komo no ta haci un kos pa kaminda hende nan si ke bai. No awor bo ke pa kibra e negoshi ni ku sèn di gobièrnu pa krea muzik, krea e kos artifisial ku no ta eksistí den ni Punda ni otro banda. Pasobra e komersiantenan merkado ta pisa bo ku bo tin di hasi kambio. Nan no ke hasi esei pasobra nan tin nan otro negoshinan di region. Anto esei ta nos problema. Nan mi bolbe hasi e komparashon. Si mi ta un bon karpintero, mi kobra bo 3000 euro pa mi traha un kashi pa bo. Anto mi ta tuma bo dos pa tres luna pa mi kab'é. Dikon? Pasobra mi ta hasi un otro trabou kaminda si mi gana overtime, mi ta gana 300 euro den un dia. Ke si e ta hasi ni esun ni e otro. Anto ki ta pasa ta, ta yega un venezolano òf un kolombiano kita e trabou di febó. E ta bisa, ah, ami ta kobra bo 3000, mi ta kobra bo 2000, mi ta kuminsá awe, aki un siman e ta kla. Anto ki ta pasa ta? No, no, wara, wara, Tico, e no cobra bo, e no cobra bo 2000. E ta cobra bo 500, esey ta daño. Esey ta e problema. No, pero awor E problema ta cu awo e ta cobra bo 500. Hasi e kashi pa bo, pero ora e no tei mas, anto cu e art, e, e, e carpinter local ke si hasi e trabou pa bo, bo no ta bai pag'é nunca pasobra e ke mende bo su prijs ta muchu caro. Caminda cu ta cu cu e ta e prijs normal pa e pais, pero no a bini unu bin daña e mercado anto bai. Anto esei mi ta kere nos tin cu wak e bon. Tu amo di mercado, mercado ta marca su prijs. Ta nifica si e prijs ta 3000 euro, bo trae e 3000 euro, bo cobra mi 3000 euro, 3000 mi ta pagao pa bo cabe. Pero si bo no por cabe, pasobra bo tin otro trabou, bo tin di dicidi no, bo ta traha pa e shon Sowieso. of bo ta traha pa esai. Bo ta carpinter of bo ta carpin koffie. Anto, si Esei ta den, berdad. si den esei, e bobedad ta ke mercado ta sali cu hende cu ta pone prijs otro, anto ajusta e mercado, ya esei ta malo pa esnan cu ta para riba dje. Awor nan a mustra bo con ta para riba prijs. Ma yega mi ta blo bashi. Awor mi ke limpia bo cura pa bo. Ok, mi ta tira shen florin. Shen, no, shen florin pa mi limpia bo cura. Bo ke duna yu Kòrsou. Bo sa ke ta pa, ke kopi bia ta sosodé? E ta kumsa isa, bo tin chapi pa mi? Bo tin hark pa mi? Bo tin skòp pa Pero mi? wa, Bo tin kos pa mi? Tico, pero atrobe, atrobe, atrobe mi ta bisa bo asina aki, atrobe. Esun ku ta kobra bo karu ku no ke duna bo e trabou, ku no ke hasi e trabou, esei bo souiso bo ta bisa e no ta serio. Esun ku ta bin da e merkado tampoko no ta bon pasobra bo por haña bo ku un lokal ku si por bin duna bo un preis mei mei, bisa bo tende ami anto e si ta hasiel e bon pasobra tin hende ku ta hasié bon tambe nos tin ku sali pa dje punto di bista ku tin poko chafiger pero nos tin ku sali pa dje punto di bista ku tin poko hende ku si ta hasiel e manera mester ta i dignamente nan ta bisa bo wèl mi no ta kobra bo e preis mes mes mi ta kobra bo mitar. Pero bon ke paga mitar, pasobra esun ayá ta hasiele pa ménos ku mitar. Anto esei ta e diferensia. Na esei bo tin rason einan, pero e punto ta e wèrk disiplina ta pone ku hende ta pèrdè merkado. Hopi bia no, e trabou di mas difísil. Yama ken ku ta bin tuma un preis pa koba 20 meter, un meter hundu, abo kob'é, yo nan ta bin pega e pipa. Pasobra nan no ta weli koba nada, aunke nan por, bo ta, bo ta kobra segun merkado. Un dia di trabou ta kuantu? 120 florin? Nan ta bo no, muchu hopi trabou pasobra mester koba. Ke desir di, kiko ta nos disiplina? Awo wak kiko e hamaikino ku e haitiano hasi. Nan bin ku tur nan ekipo. Pa ta mas fásil na shé eléktriko, pa ta mas fásil na shé di gasolin, ta mas fásil na kue, na kue. Nan no ta lag'ele den e sushi, nan no ta lag'ele den saki papel, nan ta kue nan bai ku nan. Trabou ta kla, trabou ta bon asi. Anto ora ya, esun ku ta hasi e merkado e trabou mas mihó, esei ta keda kuné. Esei ta djis pa ilustrá ku merkado den Punda tambe ta bai regla su mes, pasobra mesos ku bo ta mira sinkuenta negoshi será, lo bai tin mas negoshi ku ta sera, no pasobra no tin merkado, Paso e doño ke sigui bende un kos ku hende no ke kumpra. Anto mayoria dje doñonan tambe bai posishoná na Santa Maria ku Caracas bai ku otro kaminda di manera ku e mesun kos e bo pañ'é pafó di siudat i einan tin mas ambiente. Tende ki ora bo kore Winston Churchill wèk no ta meskos ku ta Aña Nobo ambiente bo kore e áreanan pa bai Hato, e área pa bai Julianador. Ambiente, Punda, morto. Awor, si nos no kapitalisá riba esaki, ariba sierto momento UNESCO ta bin bisa bo, hey, ainda Sinelandia ta den mal estado. Ata bo ta konstruyendo kosnan kontrali di loke ta e arkitektura respetá. Konbien el a sosodé. Ata bo kambia ya Hamelbergweg, Trekpleisterweg, pa bo traha un hospital ku ta violá sierto edifisio ku no por a wòrdu tirá abou. Awor, si bo bisa mi no tin nada di kober ku UNESCO, nos ta marka un rumbo nobo kaminda tur hende ta igual. Si bo ta hulandes bo ta ñe, si bo ta chines bo ta ñe, si bo ta yu Kòrsou bo ta ñe. Anto ban pa e desaroyo nobo, laga nos wak no. Laga nos ban hasi kon asi. Mara. Ya, mara barato. Esta será ya. Sí, Tico, mi ta kere ku um, nos tin ku mira ta kiko e desaroyonan ta. Ah, mi ta mirando den e kaso aki, mi ta mira ku tin mas, ta bai tin mas tantu bibamentu den sentro di siudat i ora mester tin aktividatnan nokturno. En bes di tin um, pakusnan ku tiendanan ku no ta funshoná pasobra kòrda bo sa, bo sa tambe kon e, e gruponan ta kumpra container grandi anto nan ta reparti e mesun paña entre nan. Kende si bo tin sinku, seis, shete, ocho pakus den Punda ku ta bende e mesun pañanan, logikamente bo no ta bai haña bo ku e e merkado ei ta bai kuminsá blui. Pero si nan bai sprei nan mes na diferente áreanan na Kòrsou, nan ta bai tin mas benefisio di esei. E ora ei e sentro di siudat ta keda abrí e ora ei pa posibilidatnan di aktividatnan nokturno, aktividatnan kreativo kaminda ku bo tin mas galerianan di arte, kafenan, restorant, lugánan, teater, kosnan ku ta hasi ku e bida di anochi ta mas aktivo. Mi ta kere esei lo ta un benefisio pa e sentro di siudat na e momentunan aki den e desaroyo ku mi ta mira e kosnan ta bai. Anto e ora ei bo ta haña ku bo ta haña bo ku e ora ei e artista mester tin un maneho p'e, mester tin un un protekshon p'e, mester kuid'é, mester por rekonos'é, no mester por trat'el e manera ta un ta ta un mendigo e ta, anto kiko ku bo dun'el e mester ta sufisiente. No ta asina e mester ta. E mester ta ku mes ku bo ta trata un dentista, e dentista ta profeshonal, e, e cirujano ta profesional, e, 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 um, e, e electrician ta profesional, e carpinter ta profesional, e artista tambe ta profesional. Ante artista tambe mester haña su espacio, su, su maneho, hasta mester tin un presupuesto des, destiná na arte, arte i kultura. Pasobra bo sa kiko ta pasa? Nan a yama e kos kultura, anto nan tin un miedu, mi no sa un miedu pániko nan tin pa menshoná e palabra arte. Arte nunka no ta sali for di nan bokabulario. Pero arte ta semper a krea kultura. Nunka hamas kultura a krea arte. Hamas i nunka den niun tempu, den niun historia, niun kultura no a traha arte. Pero den tur tempu, fo'i kuminsamentu di tempu te ku awe, arte a krea kultura. Anto esei ta un kos ku nan tin ku bai komprondé pa kambia es e mindset, e mindset ku ta kultura tin ku keda finansiá anto no e arte. Ta e arte bo tin ku finansiá pa e arte krea kultura. Pasobra ta via di e arte a bini músika nobo, a bini obranan nobo, a bini kustumbernan nobo, tur kos a bini for di e arte, for dje kreatividat. Cultura nunca a crea arte. P'esei mi ta mi ta state awe pa e pa e keda di prent den mente di tur hende ku ta arte ta crea cultura i nunca cultura no ta crea arte. P'esei mester bin un maneho di arte, anto si bo ke bo pone i cultura su tras, ora bo ta pone un maneho di arte, un kas di arte, tur kos di arte, anto e cultura ta den dje. No ta asina ku bo ta pone un kas di kultura anto bo ta laga arte komo un un file den e kultura. No ta eksistí. Esei no ta un konsepto real. Anto nos tin ku kambia e mindset ei pa asina nos realmente kuminsá pick up riba e kos ku realmente por hasi e diferensia manera mester ta. Esei ta un parti sientífiko ku mi a splika. No, hopi, hopi interesante pasobra téknikamente lokual bo ta bisa si bo bin ku e maneho di arte bo ta haña un kultura ku ta krese en bes di un maneho di kultura ku ta duna sèn na tur gruponan anto awor aki a kibra kas di kultura pasobra di e mesun gruponan ta haña sèn e kon bai bo partí bo ta mantené bo ta mantené hende ku ta bisa ke ta hasi kultura sino bo ta fomentá artistanan pa nan krea kultura i asina nan enrikesé pais. Asina, asina nos ta kuminsá papia, anto asina nos kuminsá komprondé e konsepto. Pa años, pa hopi aña mi tin ta grita tende shonnan, e maneho ku bosan ta hiba aki ta kompletamente robes, e no ta bon. Arte. ta krea kultura, ta arte bo tin ku defendé, ta arte bo tin ku finansiá, ta arte bo tin ku sostené. Anto ora bo sostené e arte, bo ta bai haña bo ku e artista, e artesano, e artistanan di tur forma, den tur gremio, den tur materia, den tur menshon, lo krea kultura pa bo. lo krea kuminda nobo, lo krea músika nobo, lo krea obranan nobo, lo krea posibilidatnan nobo, pasobra ta nan ta krea kultura. Anto si nos haña esei, nos ta mira e ora ei ku di bèrdat nos lo bai rekonosé e profeshonal, yam'é na mesa, pon'é sinta pa asina e por resolvé situashonnan i situashonnan ku presentá. Pa kada situashon tin un solushon, pero e solushon mester bini basá riba un mente kreativo pasobra no ta turbiá un situashon ku presentá, bo tin un solushon p'e pasobra nunka e ta tei. Bo no ta tin bo no ta tin e problema ei, ora ku e problema ei a presentá bo mester tin un mente ku ta pensa otro pa bo resolvé e situashon ei. Anto asina e paisnan, den paisnan grandi, m'a biba na Merida, m'a mira un alkalde drecha henter un kaya pa motibu di e artesano i bulhoneronan ku tabata stroba henter e tráfiko. Pero si e no a tene kuenta ku ta ku nan e ta tin ku papia pa nan por bis'é kon ta resolvé nan problema, Nunka le no por a resolvé e problema ei. Asina ei tambe Mitterrand di Fransia tambe sinta na mesa ku tur su kreadornan pa e por a krea un un solushon, un situashon, un solushon pa e situashon ku a presentá na Fransia. Asina ei tambe mesun kos, alemannan tambe a hasi mesun kos. Despues di di dos guera mundial, ora ku nan tabata den un desaster total, Nan mester a yega na nan artistanan i nan pensadónan pa nan por a krea un Alemania nobo. Inglatera tabata den den desaster finansiero, debakle finansiero grandi. Kuater hóben ingles ta lanta toka músika nobo pa mundu henter tende, revolushoná ekonomia ingles pone Inglatera bek den top. Ken The Beatles? Bai busk'é. Asina ei bo ta haña ku e arte semper a krea kultura. Bueno, nos tin mas kos di papia riba esei pasobra nos a ban finalisá ku un persona ku a traha den kultura i el a traha e kantika Bin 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 na a kita e Mi trabou. amigu, mi, mi amigu se atrai. Nos amigu se atrai pasobra mientras tur hende ta papia di kultura si no tin minister di kultura, si tin kas di kultura, si e a kohe su pen ku su papel ku su muzik keda skibi na unda den kurason dje politiko ku ku ta balotá e kultura, den kurason dje minister ku ta balotá e kultura, pasobra finalmente kua dje hendenan ka biba den nos epoka, minister òf parlamento, parlamentario òf ka traha na ministerio di enseñansa por ekibalá e trabou di Setrain. Ta nos wak esaki, pintor. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda. Konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla. Abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais pa mi por conoce. I siña apreci'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. E material aki ta traha tambe ku ayudo di Henky Lohman ku tin e potretnan saká di altu. Bo mester sa unda i ku ta mi pashon ta saka potret, filma i edit kosnan ku un balor fuerte. Dokumentá kosnan ku niun hende no ke dokumentá pero ku tin balor históriko i rèspèt i tributo na nos hendenan. Digo, einan bo ta mira ku e parti di e artista, e respet pa e artista ta masha importante. Bo por magina bo, bo por magina bo ku kuan kuantu generashon lo bai tende kantikanan, kansionnan di Ced Ride. Bo bo por magina bo kuantu tempu lo pasa ku musikanan di Ced Ride lo keda perdurá den espasio. Ke men di bo tin ku magina bo ku e persona ei, e e alma ei, e e e kreatividat, e mente ei, bo no por neglish'é, bo no por trat'é le manera ta un mendigo e ta, bo no por trat'é le manera ta un hòbiyista e ta. Ta un hòmber ku a dediká henter su bida, henter su alma i su su tur su ser el a dediká na entretené hende basá riba palabranan ku ta enrikesé hende su mente. Bo por maginá bo e kultura ku el a krea ei, e músika ku el a krea, esei ta un kultura ku el a krea. E kosnan ei mi ta papia di dje. Nos mester sa kuantu peso e kosnan aki tin, pa asina nos por realmente duna nan nan mérito, duna nan realmente e e lugá ku nan meresé. Mester bini, atrobe mi ta bole bisa, mester bini un maneho riba creatividad, riba arte. Mester bini un maneho cu ta proteha e artista. Si un cos pasa e artista cu ban bisa e ta un hende cu a representa pais, el a haci hopi cos, pero un enfermedad a dale, un cos a pas'e. El a haña un aksidente, e no por traha ku su mannan mas. Kiko ta pasa kuné? E, e, e mente ei, e, e, e ser ei, nos ta djis tir'é un banda pasobra ya, e no por, e no ta funshoná mas. Pero kiko a pasa ku tur lokual ku el a hasi pa e pais? Kiko ta pasa ku tur e kosnan ku el a produsí? Meni no, wak, m'a mira un pintura di, di Ocalia riba bo, riba bo video awor ei. Bo sa kiko nan a hasi, Tico? Ocalia tabata pinta e kuadronan ei na pi brug i nan pa dies dòler ku diesinku dòler, ku, ku preisnan masha barata. Turistanan a kumpra nan. Bo sa kiko e hulandesnan a hasi? Nan a sinta bai wak kua ta e barkunan ku a bishitá Kòrsou den tempu di Ocalia su bida. Bai bai bishitá tur e hendenan na kada kas, bai kumpra tur e obranan di Ocalia. Anto nan la bende nan pa preisnan masha barata pasobra nan ke mei un koko nan a kumpra na Kòrsou hopi aña pasá. E hulandesnan aki a kumpra tur e kuadronan aki ora ku nan a bin haña sa e nivel di artista ku Ocalia ta. Kon nan a nan a nombr'el e un di e un di e kumisadónan di un trabou nobo. Nan a krea un museo Ocalia na Hulanda ku ta traha sèn diariamente. Bo sa ku famianan Ocalia akinan nan no ta kobrando un depchi p'e? Ke men di e tipo di falta di rèspètnan aki nan ta hasi ku e artista. Anto si no tin maneho pa protehá e artista, nan lo keda abusá di e artistanan ku no tin protekshon. Ok, nos yega na fin di esaki. Nos lo tin di kombersá mas bia riba e parti ei. Bo mester sa, e ta na mi kurason. Bo mester sa komo persona ku ta kere ku e por nifiká un pan formal pa nos yunan di tera, esei ta un di e kosnan ku nos mester yuda kristalisá pa nos por duna nos interpretashon di loke nos ta wak. Anto esei ofresé turista. Anto mi ta kòrda manera bo ta bisa otro kaminda semper por na Rotterdam. Mi bende buki aki, Hóbennan, kiko ta boso identidat? Anto na Rotterdam nan a pidi ami pa mi huntu ku un eskritor nos bai den e diferente gruponan turko, marokano, hulandes, tur hende ka biba, latino, you name it, hebreo, tur di religion. Drenta Rotterdam, anto purba moda di aña unda e personanan aki a sinti nan mes ku esaki ta representá nan identidat, anto skibi riba dje. Anto asina i tiki tiki e ta kuminsá yuda bo pa bo definí e identidat di e hóbennan denter dje kuadro dje identidat nashonal, anto ku símbolonan di eskudo i bandera ku ta digno di representashon di e pueblo aki ku ta permití e pueblo ta un parti di dje. Nos a kompartí un par di kos interesante ku tur ku ta tei riba arte, nos un papia so di dje, nos a share tambe. Nos yama bo danki i te un otro bia pa nos bolbe kombersá riba arte. Danki pa bo kontribushon. I pronto lo mi ta bèk, Diko. Pronto lo mi ta bèk. Di, nos a yama tur hende danki anto laga Seth bisa bo pa e kantikanan ei bira realidat e tin su amigunan su pèn ku su papel ku su kitara anto djeinan e kosnan ke ta skibi den nos kurason ta bin te mañana ku Dios kere. Gran amigu Seth. Papel. Mi bon amigunan di mi bida, mi guitarra, mi pen ku mi papel. Mon voluntad ku no sa falta, ta testigo di mi ser. Mi pensamento ku ta crea, locual ku mi consenshi revelé. Ku mi ta aki pa mi fortuna. Lo miho ku tin den mi. Tuma mi kurason na bo servisi i antoho. Duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimentu i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi. Nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria. Mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Tuma mi kurason na bo servisi i antoho. Duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimento i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi. Nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria. Mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Chihuara, tibera, amigu, chihuara, tiguera, amigu, chihuara, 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 tiguera, sí, chihuara, tiguera, amigu, chihuara, tiguera, chihuara, chihuara, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi Mi guitarra, mi pen ku mi papel, mi flauta, mi mandolin ku mi kuarta, mi kontrabajo ku mi guitarra i mi koro semper ta kanta. Ta mi amigunan, e panadero, e drechado di auto, e kobado di piki, e mantanero, e ta mi amigunan.